Agora kuti studio ta sempre a voar. Mr. Power ngisagara tabantu makai. Sei chakuyi nyanda ye. Abakunde chadi kata ipelo sei chatile ma. Abakunde chadi ipelo sei chatile kataka. Makelwane matelela matelwe makelwane matelela matelwe ni bokulungela chaka bachela sikatanga nabona banyimile bokulungela. Masapota sabina man sapota ishakuphela mina masapotas madama sivi niwula masivila meu mestre que me ensinou a pintar, meu Deus. Tu Pedro John, ei, ngatsinzeka le Shwanki, madamos madedu sitaman ai ndoto yole madashindero kasile kwini ngana mazeta matailis layani kunati makata kutala ngana tola tidani endiwe xikwava kasule kwini makwavo mapulangweni hi nga tsema xipfalo xo lexo phanati mhaka ta ku leha ngopfu swinene hi swa ku wena u sina swivona swa ku mina ni le kwini mina khense ku loko ni ri na n'wini wa mugula na mini hi va hi hanya swilo swa swinene. Nilavaya hela bashivona ishakuseni chatile kuteka nilavaya hela bashivona ishakuseni chatile ibaba mikulungwana ibaba shivutwana ibaba mikulungwana mikulungwana leye ikambi ya kutsaka inginomuwona madashindero loko sachina aloko atwa tailis kumukarata evakayini akamsava katsakisi katsaki kuloku kuwena seufile van'wana valengi ni ngopfa ta humula swa misava a swi swa ku yamukela yini le matikweni a ku tsaka ku la misaveni madasit hi nga va kombanyana ku dumbeli wena i we xikombanyana na ku tshemba nge u na majikajika hava wena masilale evakai matwa kudyondza katika man utadyondza uzoya sometimes xara wa nga tshuka ni dyonga ni nga swi twi swa ku a ni dyondzela yini kasi u ni dyondzisi loko rexo phela u penda ka swona sevile mwisimao swi la khoma swi tiya mani u nga tshuka ku mwiseriwa ku yeyisa